Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram, Vande Mataram. Nogo nogo poto bubar. Are nogo nogo poto bubar ADC no khlainai khumbar. Nogo nogo poto bubar Khumulwngo barnai khumbar. Abo si chini naimung, siyano sironi samung. Abo si chini naimung, siyano sironi samung. Phaikhe BJP, hamnai ADC, phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Lockdown ni mase jora. Are lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Lockdown ni mase jora ration free mai charokha. Modi ni samung le bai. Bujiwi naiya de tongba. Modi ni samung le bai. Bujiwi naiya de tongba. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Phaikhe BJP, hamnai ADC. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Bigra khangra kwrwi gwnang bagwi charo naisi. Tini chwng phaimani khe oro chini Dokhin Maharanipur. Bisio chwng door to door program thanglaikha. Door to door program o norok nugwi tongkha na je chwng bwswk love and support manwi tong. Hwnkhe chini joto para no door to door thangwi nai chini karjokorta rok bai chwng thangwi nai bujogwi kha. Chini manifesto no chwng bujogwi kha. Chini songkolpo potro 29 ta points tongmano bo chwng bujogwi kha. Jate bui bul buja buji wngya na twi chwng je phainai chwng tam khainai, sarkar phaikha hwnkhe tam tam wngnai abono chwng detail khe bujogwi nai door to door campaign chwng pailaikha tini. Naidi chwng to Bharatiya Janata Party to against bini sai phai tongo, chwng violence no hamjakya. Chwng belai no peace loving, hwnkhe chwng santi sampriti naio joto jaga no, je para thango a para o chwng o kaisa kok pirmung. Jate violence tanglai thuk, bulai toklai tanglai thuk, kok bai kaham kwrwng khe salai thuk, jan jani khaithai, jan jani khai thang thuk, jan jani prochar khainani khaithai borok khlai thuk, Motha phano wng thuk, CPM phano wng thuk, IPFT phano wng thuk, jate obo hai violence ta wng thuk hinwi nai joto okra chakra thani bo obono koimung, tei obono awaimung je chwng violence no hamjakya, chwng to miya phuru je attack wngmani, miya phuru je attack khlaina naimani, borok chini phainai kuthum, borok to chwngno hamjak hwnkhe phainai chini thani borok kok khwnana phainai, chini gathering o nainani phainai, amono borok kasu kasu togo khai, nwng lama kasui mano, kintu bwkhano to kasui maya bwle. Chwng bwkha bisingo se thang sogwi kha, bwkhao chwng habwi kha. Hwnkhe borok nwng lama phano kasudi, tophano chini oro no chwng phainai. Chwng kwbang vote bai chwngno pass wngnai. Borok rokno sikiri sokro khai jibon phano kun phano wngya. Sob somoi no okra chakra tongmung tongo. Hamjakma ridi, hamjakma mannai. Jotoni thani amoni koimung violence free, free and fair election wngthok, am bagwi jotono nangkukmwi abo.